Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTM tsogolo lathu. Choyamba ndipereke ulemu kwa mayi Kabambe amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa patronato olemekezeka athu amene muli pano, olemekezeka Bambo Masangwe. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka Dr. Kaliata, advisor a president amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa vice president athu olemekezeka Bambo Makonde. Ndipereke ulemu kwa akuluakulu onse aku central committee amene muli pano ndi NEC. Ndipereke ulemu kwa magogo athu, mafumu athu onse muli pano. Ndipereke ulemu kwa ma shadow councillors ndi ma shadow MPs onse amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa amene takulandirani kumene ochokera ku MCP muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa a regional governor komanso ndi committee yanu yonse aku regional director amayi, director anyamata, ulemu wanu. Tonse aku district ulemu wanu, aku constituency ulemu wanu. Aino akadera lino olemekezeka Bambo Kaluwa, ulemu wanu. Anyamata onse a UTM, youth morale a UTM, ulemu wanu. Amayi onse ulemu wanu. Anyamata ndi asungwana amayi ndi abambo moni nonse. Muli bwanji? Inenso ndili bwino. Ndikuthokozeni kwambiri kuti mwatidikira mwakhala mpaka nthawi zino. Zikomo kwambiri nonse kuti mudakalipo mpaka nthawi zino. Mungondipatsa maminitsi ochepa okha kuti ndilankhule tisanayatse makandulo athu. Timafuna tichedwereko pang'ono ndi cholinga kuti tiyatse makandulo ndikatha kulankhula. Chotero tikuthokozeni kwambiri kuti mwatidikirira tiyatsire limodzi makandulo. Inenso sinditenga nthawi yayitali kuti ndilankhule. Mu chaka cha 1964 pamene tinatenga ufulu wodzilamulira, Malawi ndi kukhala republic. Dziko la Malawi malingana ndi per capita income meti matengera ku zachuma kuti no munthu Malawi amapeza ndalama zingati. Mu 1964 tinalipo anthu 2 million okha. Malawi aliyense amatengedwa ngati amakhala ndi $200 pa chaka. Ku China, mchina mmodzi amatengedwa ngati amakhala ndi $163 pa chaka. Kutanthauza kuti mu 1964 Malawi anali olemera kuyerekeza ndi China. Dziko la Malawi linali lolemera kuyerekeza ndi China. Komanso kuyerekeza ndi mayiko otizungulira, dziko la Malawi limachita bwino kuposa mayiko onse amene amatizungulira. Dziko la Malawi lidayamba kukhala ndi mafakitare opanga zosiyanasiyana. Mu 1964 sapato zonse zimene timagula m'Malawi muno timavala amatipangira ndi Butter Shoe Company. Mafuta onse odzola, sopo aliyense timagwiritsa ntchito dziko lino amatipangira ndi ya Unilever kapena Liver Brothers company ya ku Blantyre kuno. Komanso zovala zonse tinkavala dziko lino amatipangira nda David Whitehead and Sons company ya ku Blantyre kuno. Panali ma companies ambiri, Brown and Clapperton amapanga zosiyanasiyana. Panali ma company a Pew amene adayambanso kupanga magalimoto dziko lomwe lino, mabasi amapangidwa dziko lomwe lino. Lino linali dziko limene limapanga zosiyanasiyana ndipo katundu ochulukayo amapangidwira kuno ku Blantyre. Anthu amachoka ku Mulanje, amachoka ku Thyolo, amachoka ku Chikwawa ndi Nsanje ndi madera ena onse odzungulira Blantyre kumabwera m'Blantyre muno ndi cholinga adzapeze ntchito
ndipo anthu ambiri amapeza ntchito m'makampani osiyanasiyana a Blantyre muno. Chotero Blantyre linali ngati commercial city imene imalandira anthu ochuluka, inali ndi makampani ochuluka. Malawi anali odzidalira, timapanga zosiyanasiyana kuno ku Blantyre. Koma mmene patha zaka 61 lero, dziko la Malawi ndilo limodzi mwa osaukitsitsa kwambiri, la namba 4 pa mayiko onse osauka pa dziko lapansi. Dziko limene linalochita bwino kuposa China 1964, lero China ndi dziko lachiwiri lolemera kwambiri pa dziko lonse lapansi, pamene dziko la Malawi limene lilolemera kuposa China 1964 ndi dziko la namba 4 kwa mayiko onse osaukitsitsa pa dziko lapansi. Lero Malawi wasanduka nsanza pa zaka 61 zakuzilamulira tokha. Dziko limene linkatha kuzidyetsa lokha chifukwa fetereza nali pa mtengo wabwino, lero tikukanika kuzidyetsa tokha. Pafupi chaka ndi chaka anthu half ya dziko lino amakhala opanda chakudya. Mu 1964 anthu akabwera ku Blantyre kuno kuzafuna ntchito, amayipeza ntchito m'makampani osiyanasiyana mu Blantyre muno. Makampani oseaja adatsekatseka. Lero 91% ya achinyamata mdziko lino onse amene afuna ntchito sakuzipeza ntchito dziko lino. Anthu akusowa kuti akapeze kuti ntchito chifukwa makampani onse aja anatsekedwa dziko lake lomwe lino. Komanso mukayang'anitsa chifukwa cha vuto la kusowa kwa chakudya, anthu ambiri lero Amalawi amene okhala atali zipona, hafu ya Malawi ndi ofupika chifukwa chotakhala umakhala ndi chakudya chochepa chosakwanira pa umoyo wathu. Komanso mukaliona dzikoli, a World Bank atulutsa statistic yonena kuti 75% ya Malawi, 7 mwa Malawi 10 aliwonse ndosaukitsitsa. Mudzaona kusauka kwathu poona nyumba zimene tikukhala. Ambiri a Malawi tikukhala nyumba za maudzu, nyumba zozira, nyumba zophoma, nyumba zosaoneka bwino. Ukalowa nyumbamo umaonera mipando ili nyumbamo, kuonera mmene nyumbamo ikuonekera. Nyumba zambiri zilibe madzi aukhondo, zilibe magetsi nyumba zambiri. Kusauka kumene ifa Malawi tikuoneka nako ndi kumeneko. Koti lero dziko la Malawi ndilo dziko limodzi losaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi, la namba 4 kwa mayiko onse otsauka apa dziko lapansi. Chonsecho takhala ndi usogoleri chaka ndi chaka mu zaka zonsezi wodzilamulira tokha. Dzulo timakumbukira takhala zaka 61 tikudzilamulira tokha. Koma ndi dziko lomvetsa chisoni, dziko limene makampani tatsekatseka, ntchito kulibe, dziko limene tikukhala ndi njala, umphawi okhaokha. Amalawi tikufinyika kwambiri. Makamaka mu zaka zimenezi 5 tangozidutsazi, tadya chitedze chaka chino, tagonera mango chaka chino, tagonera maungu chaka chino. Likakhala kukwera kwa zinthu zakwera mtengo, ndizoona cheti zinthu zakwera mtengo. Ndendikatchula chinthu munoti chakwera, muopa, muyankha, mufuula, ndiyambe. Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani nanga. Zifukwa zimene zatipangitsa kuti Malawi asokonekere mu zaka zonsezi ndizonena kuti takhala tikusankhana mitundu kwambiri. Malo poti tipeze anthu oyenera kugwira ntchito zoyenera malinga ndi ma qualifications awo, takhala tikusankhana malinga ndi kumene munthu amachokera. Boma lililonse lakhala likubwera, lakhala likupanga perfect mchitidwe oyipa ngati umeneyo. Chachiwiri, tachulutsa kwambiri katangale. Nthata za njala ndi zimene zativuta kwambiri, ngati madzi amene tikuyika m'bucket, m'beseni, pamene m'besenilo lili ndi mauna, kumaunako kuseriko kuli nthata za njala.
zakuti madzi akalowa basi zimangomwa okha, ena tonse tikusauka, iwowo akulemera. Lero andale mukawaone akamalowa pa mpando, alowa ali ndi nyumba imodzi, alowa ali galimoto imodzi, akamatuluka akamachoka pa mpando ali nyumba zambirimbiri, ali magalimoto ambirimbiri, ali ndalama zambirimbiri, ali noni kunenepa ni ndalama zakuba zakatangale. Katangale wakhala kuti vuta zaka zonsezi, wapangitsa kuti dziko lathu lisapite patsogolo, lisatukuke. Komanso incompetence, kusadziwa chofunika kuchita. Akamalankhula anthu andale tidzapanga izi amangonena, koma chonsecho akuyang'ana za mimba yawo okha. Chotero akalowa mboma samachita zinthu zokomera anthu kuti dziko lipite patsogolo. Lero dziko lathu lasautsika, dziko lathu lavutitsidwa, chifukwa lero dziko lathu limene tidalitenga kwa atsamunda lili labwino, lochita bwino, lero dziko lija lasauka kwambiri, dziko lija laipa kwambiri, chifukwa cha kukhala ndi utsogoleri wolephera kwa zaka zonsezi. Ndi chifukwa chake ife a UTM chaka chino pa 16 September tifuna mukativotere cholinga tidzasinthe kwathunthu dziko lathu lino. Tikubweretsa izo tikunena kuti economic revolution, kusintha kwenikweni pa chuma cha dziko lino. Tifuna dziko lino oyamba ndeyoti chuma chathu tidzachibwezeretsenso mchimake. Ndalama yathu ya Malawi kwacha tidzayipatsenso mphamvu, tidzachotsa maziro awiri ku ndalama ya Malawi kwacha. Tifuna tidzayipatse mphamvu idzakhale ku 10 kwacha to $1 mu zaka zathu za 5 zoyambirira za ulamuliro wathu. Tikadzapanga zimenezo, mitengo yonse yakatundu yense, kuyambira fetereza, masopo, malata, cement, zina zonse timagwiritsa dziko lino lizidzakhala pa mitengo yomverera. Tikapanga zimenezo ndiye kuti umoyo wa Malawi tidzayamba kuukonza. Fetereza adzakhala mtengo wabwino, malata adzakhala mtengo wabwino, simenti idzakhala mtengo wabwino, zakudya ndi zina zotero zidzakhala mtengo wabwino. Tidzayambiranso kukonza umoyo wa Malawi. Chachiwiri, nsanamira yachiwiri imene tidzapange ife, tidzafuna Malawi tizidzadya katatu. Pokudya katatupo tidzakonzanso ntchito za ulimi. We'll do a total overhaul of the farming system in Malawi. Tidzazikonzanso ntchito zonse za ulimi m'Malawi muno, zimene tidzapange nazi muzonere pa nkhani ya ulimi. Sewu, chokonza masukulu, chokonza zipatala, chokonza nkhani za madzi, chokonza nkhani za magetsi, kuti umoyo wa Malawi uyang'aniridwe bwino. Chotero kuno kwa Baruti nakonso kudzapindula kwambiri ndi nsanamira imeneyi yakuti anthu adzakhala ndi umoyo wabwino, adzayang'anidwa bwino. Nsanamira ya namba 4 ndiye yoonetsetsa kunena kuti kulikonse kumene tili ndi miyala ya mtengo wapatali, kumeneko tidzatsekulirako ndalama ndi kuthandizira kuti migodi tidzayitsegule dziko lino la Malawi. Mukaliyang'ana dziko lapansi lero, mayiko ambiri a mdziko lapansi amatukuka malinga ndi miyala ya mtengo wapatali imene anawapatsa. Mukayang'ana dziko ngati la South Africa ndilotukuka kwambiri chifukwa linali ndi miyala ya mtengo wapatali. Dziko la Botswana ndilotukuka kwambiri chifukwa linali miyala ya mtengo wapatali. Dziko la Namibia latukuka chifukwa linali miyala ya mtengo wapatali. Mukayang'ana mayiko aku Middle East, kandi Saudi Arabia, kandi Dubai, Kuwait ndi naotero, atukuka kwambiri chifukwa cha mafuta komanso gas amene ali nawo mayiko amenewa. Kuno ku Malawi Mulungu adatipatsanso zonsezi. Tili ndi miyala yosiyanasiyana mdziko la Malawi, tilinso ndi mafuta komanso tili ndi gas zimene Mulungu adatipatsa, koma zonsezo kwa zaka 61 sitinathe kudzitukula iyayi ndi kudzikonza zitibweretsere ndalama. Ife a UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha
chaka ndi chaka mu ntchito za migodi ndi cholinga chonena kuti miyala yonse ya mtengo wapatali Mulungu adatipatsa kuyambira ku Phalombe, ku Mulanje, kufika kuno ku Blantyre, ku Balaka, ku Mangochi, Chitipa, Karonga ndi madera onse kumene kuli migodi 500 billion kwacha imeneyi tidzayika migodi, tidzatsegule migodi yonse chapera 10 mu zaka zathu 5 zoyambirira. Tikadzatsegula migodi imeneyi achinyamata athu ambiri adzapeza ntchito migodi imeneyi. Komanso ife a UTM tidzayikanso ndalama zina 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Mukayang'ana maiko a dziko lapansi lero, maiko ngati Madagascar, maiko ngati Seychelles, maiko ngati Mexico, America ndi ena otero, alipo maiko ambiri lero amene atukuka chifukwa cha ntchito zawo zokopa alendo. Mulungu akumwamba kuno ku Malawi adatipatsa zinthu zosiyanasiyana zimene tingathe kuzigwiritsa ntchito ndi cholinga kuti dziko lathu litukuke mu ntchito zokopa alendo, kupyolera mu ntchito zokopa alendo. Tili ndi phiri la Mulanje labwino kwambiri, tili ndi Lake Malawi nyanja yabwino kwambiri, tili ndi Kik Range yabwino kwambiri, tili ndi nyika ya Plateau yabwino kwambiri ndi zina zambiri zimene tili nazo, malo abwino amene angakope anthu akunja kubwera dziko lino. Chotero ife a UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo ndi cholinga chonena kuti malo onsewa ambiriwa amene mu zaka zonse 61 sitinathe kuwatukula kuti anthu adzibwera kudzaona natibweretsera ndalama. Ife a UTM tidzaonetsani monsemo tayikamo ndalama zokwanira zitithandize kutukula dziko lathu. Tikapanga zimene zija ndiye kuti anyamata ambiri adzapeza ntchito mu zonsezi, ena adzapeza ntchito m'mafakitare, ena adzapeza ntchito m'migodi, ena adzapeza ntchito mu zokopa alendo. Chotero achinyamata inu kuyambira pa 16 September pano UTM ikalowa mboma ionetsetsa kuti yakonzanso chuma cha dziko lino, yakonzanso ntchito za ulimi, yakonzanso ntchito za migodi, yakonzanso ntchito zokopa alendo ndi cholinga chakuti chuma chathu cha dziko ndichikonzenso chiyambe kuyenda bwino kupita patsogolo mokomera a Malawi. Mu zaka 61 zimene takhala ngati dziko lodzilamulira sitinathe kudzikonza dzikoli monga mmene tinathe kutherayi chifukwa takhala ndi atsogoleri amene sanathe kukhala ndi luso ndi ukadaulo opanga zimenezi. Atsogoleri amene apititsa patsogolo kwambiri nkhani ya tribalism, nepotism and cronyism. Atsogoleri amene apititsa kwambiri patsogolo nkhani ya katangale. Ife a UTM tikubwera pa 16 September tidzalikonze dziko lathu litukuke lipite njira yoyenera. Chotero pa 16 September tikavotere UTM, tikavotere UTM kuti lidzakonze dziko lathu ndi chuma chake, lidzakhala bwino, lidzayende bwino, lidzapite patsogolo. Ndakukhalitsani nthawi yayitali, mavidiyo athu amalizika nthawi ina tikatharani nkhani ya candlelight. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera, ndikuyamikireni kuti munabwera mwaunyinji simunachoke. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo, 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 zikomo. mu mzinda wa Blantyre zinthu zingapo zimene anazikamba kuno. Pali zambiri zochititsa chidwi zimene zikuchitika kuno kuphatikizapo moto. Pali zochititsa chidwi fulani kuonekati masukano anthu amachita zinthu zamakono ndipo pabwera zinthu pasanjapa kukati moto komanso abweza kenake kakuonesa kuti akufuna akuchemerera anthu kapena kupereka uthenga kukhuza kuti anthu azavotera Kabambe. Watolapo chani pa msonkhano pano? Uthenga wakulu ndomwe anthu akhala kamene akuwuzidwa nthawi pa msonkhano wa UTM owamema anthu kuti azavotere chipani chimene chikuoneka ndi kuti azakonza mavuto pa nkhani za chuma komanso amawuza zokhuza kuti ulimi
ari ndimene nali backbone awadziko lino mbuyo mu koma pano zinthu zinasika mbuyo pansi choncho akuwalimbikisa ndi kuti akazavotera UTM afuna kuzabwezeresanso zinthu zimene zinalili akuti ndokhumbuda kuti mayiko amene adali level imodzi ndi Malawi ngati China adatukuka koma Malawi ilipo mpaja ndewo akuti afuna kupanga revolutionalize zinthu kuti afuna kubwezeresanso zinthu kuti zabwerere zimene zinalili mbuyo mu ndi afotokoza mfundo zimene amafotokoza nthawi ndi nthawi kuti afuna zalimbikise makonsolo kuti azizapasa ndalama zochuluka kuti ndalama zimene zidzathandizira kukweza makonsolo kuti chikolo cha dziko lino komanso nkhani ya decentralization izapite patsogolo. So menlale yatha tsopano tikulowanso mu function ina yofunika kwambiri ya makandulo indeed imeneyi inayambira pakanthawi chimwalireni atsogoleri wa chipani chimene chaka chatha akhala achita makandulo ndiye tinaona saposachedwa apa amanena kuti amene amakumbukira imfa ya achilima amanena kuti pakamachitika misonkhano kapena misonkhano yaikuluikulu aziyasa makandulo ndiye panonso akunena kuti afunanso kuyasa makandulo zimene zakhala zochitika mbuyomu akuti azikhazikitsa kuti akamachitisa misonkhano aziyasanso makandulo. chimene chikuchitika pano nchakuti anthu alandira makandulo aulere anthu alandira makandulo komanso Brian ukaona chimene chichitisa chidwi nchakuti anthu amene abwera pano ngakhale kuli ndima koma sanathawe adakalipobe ngakhalenso kunja kukuzizira komano anthu adakalipo mpano zikuonetsa kuti mina abweradi ndi mtima wonse osatira chipani chimenechi ndi alandira makandulo kuti makandulo amene anthuwa ena achokera madera osiyanasiyana koma sakuchoka kunjaku pano pakukuzizira almost past 6 o'clock. Past 6 komano anthu sakuchoka adakalipobe kuli ndima achoka madera akutali komabe akhalabe kuti paka mwambo umene uthe komanso mwina kongofunika kuti atsogoleri azipani mwina azifika nthawi yabwino pa msonkhano kuti zonse ziyenda bwino kuti anthu azapanga lilizi nthawi yabwinonso. Ndiyetu anthu ayatsa makandulo ngati akulu awa ayatsa kandulo wawo ndizofunika bwanji izi pamene tikukumbukira achilima. Kanduloyu amapereka ulemu wapadera kwa mtsogoleri wathu amene atisiya Dr. Saulos Klaus Chilima timamukumbukira poyasa makandulo. Kunali kofunika bwanji kuti mubwere kuti mudzayatse kandulo? Ineyo potengera ndi mmene ndimamukondera Dr. SKC ndinachiona ngati kuti ndi ulemu woyamba umene ndingapereke kwa Dr. Saulos Chilima kuchokera pa tsiku amene atisiya pa 9 June 2024. Ndiye anthu osiyanasiyana kuno akuyatsa makandulo awo ngati amayi awa ayatsanso kandulo awo kufunika kwake nkotani kufunika kwake nkotani kuti mubwere kuno kudzayatsa kandulo. Ife mangoti timakumbukira mene Saulos anampitira ndezima buti mabwera kuti tizakumbukire ife anani mtsogoleri wabwino kwa ife komanso anani mtsogoleri wotilimbikisa kwa ife achinyamata ndifaka timachoka kumeneko kuti zase nawo makena. Mwachokera kuchilobwe ndi mwabwera kuchilobwe pano kwada koma mwalimba mtima kukhalabe konkulu. Sitikuopa sitikufoka sitikutopaso tili pano anaye Kabambe tilinganganga ndi Kabambe koma munakalembesa tikukupatikira pa 16 kuti tinkhaulise chakwera chabwino ndi mmene zikukhalira kuno anthu anyamula makandulo ose ndi mmene zikukhalira kuno tsopano akuimba nyimbo ya mtundu wathu. Sanje luzitsani mitima kuti dalitsenso goleli nafe ndimai osaopa osafoka
Dr. Daliso Kabambe chaka chino boma, mchana chaka chino kansala Magwera chaka chino Chilima timakonda kwambiri masa Daliso Kabambe akuimirira ku Chilima so manga Chilima ife timakonda ndipo yase ni sokolati Daliso Kabambe Chilima likukumbukira so manga Chilima Daliso naye sakwenda mchelo mweyo tikukumbukira kwambiri sokolati wabadipampa kukwama kwambiri akupemphera timbereka yepemphero chifukwa chimene mwatichitira masanau kuyambira masanau chofikira nthawi ino Yehova titakupemphani kuti mukhale nafe taonatu Yehova muli nafe kuona asogoleri akuyankhula mfundo osati kunyoza tikuti zikomo chifukwa cha asogoleri amene wachifukwa ngati dziko takhala tikuwasowa asogoleri ngati amenewa taonatu yafika nthawi imene taona inu Yehova mwatipasa asogoleriwa ndipo tikukhulupirira kuti Mulungu Mzimu Woyera amene makumbusa mukatikumbusaso ikafika siku la pa 16 ja pamene tikukasankha asogoleri athu tikuyamika chifukwa cha chimenechi tikupempha zonsezi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu amen. lomaliza tikaterende kuti tafika kumapeto kwenikweni kwa msonkhano wauona bwanji msonkhano nzanga kunja kukwada Isaac Salima msonkhano apa mwamba plan anthu anatuluka ngakhale kwada koma anthu afikabe nthawi ino adakali malo ano zikuonesa kuti ayi anthu anabwera ndi mtima wofuna kuzamvera zimene napo chikondi kumene ali nacho pa chipando chimene unali msonkhano wamphamvu Mr. President, tikuchitani congratulate another beautiful rally katikati mwa mzinda wa Blantyre. Kubwera kwa anthu kumeneku pano it's almost 10 minutes past 6 kunja kwada timankhula ndi ntsika na wina kuti wachokera ku Chirobwe. Zikukupatsani mangolomera otani zimenezi? Brian, dziko lathu likuyenera kusintha. Ndimanena kuti akhala 61 years mmene timalitenga dziko likwatsa munda nkuti tikupanga zinthu zonse dziko lino. Zovala tinali David Whitehead, sapato tinali ndi Butter Shoe Company, mafuta odzola ophikira chani tinali ndi Unilever Company, timapanga sugar toka Irovo, Brown and Capadon mapanga zosiyanasiyana, mabasi tinayamba kupanga toka. Dziko la Malawi mu 1964 tikamati per capita income Malawi amapangira measure amalandira amapeza about $210 per capita pa year. Kuelekeza ni mundu waku China amene amapeza $163 per capita per year. Kuranda zoti Malawi ndi China Malawi nali lolemera 1964 tikulitenga dziko likwatsa munda kuelekeza ndi lero China uja wachoka pamene paja pa $163 per capita per year wafika 17,000 per capita per year. Kungokhala kuti wangokanika kudutsa America koma wayadutsa maiko onse pamene Malawi uja wachoka pa 163 pajafika pa 510 ali dziko losaukitsitsa pa number 4 pa maiko onse osaukitsitsa pa dziko lapansi. Ndenga khala takhala pa ufulu odzilamulira uti wone Amalawi ndipo osauka. World Bank ikuti 75% ya Amalawi ndi osauka. Umangonera nyumba tidakhalabe nyumba zozira, nyumba za maudzu, nyumba zophoma. Ukalwa nyumba ya Malawi lero 61 years down the line mupeza kuti mipando ilimo mundosaoneka bwino yosakhala bwino. 91% of Malawians ali jobless. 9 mwa Malawi utaina aliwonse alibe ntchito. Ndi mmene lili dziko la Malawi lero. Ukapita nyumba za anthu umangoonera umphawi wakuti anthu wasali pa ntchito sakupeza chilichonse. Nyumba zawo zibe magetsi, nyumba zawo zibe madzi. Muone infrastructure amene ya misewu yakuno kwa Baruti, muone misewu adutsa ija amene kukonekera. Dziko lino ndilosauka kwambiri and yet Amalawi ndiogwira ntchito molimbikira kwambiri zatisautsa mu zaka 61 izi. Ngakhale khala pafulo odzilamulira ndi mavuto a utsogoleri atisautsa kwambiri. Anthu akhala kuyang'ana kwambiri za mimba yawo. Corruption too much katangale ndi amene wativuta zaka 61 izi. Nepotism, tribalism ndi amene ativuta mangosankhana kupatsana chifukwa uyu ali politically connected kwa ine amachokera ine ndi zina zotero. Komanso sheer incompetence ya anthu
kusadziwa kuti akhoza kupanga chani kuti dziko lalisinthe. Ndimanena kuti mukayang'ana maiko a dziko lapansi lero, South Africa mkufunsa kodi South Africa yatukuka chifukwa chani? South Africa ili ndi miyala mtengo wapatali, golide ndi zina zotero. Botswana yatukuka chifukwa chani? Ili ndi diamond ndi zina zotero. Kodi Zambia pakatipa ikuchita bwino chifukwa chani? Ali ndi copper ndi zina zotero. Kodi Dubai, Saudi Arabia, Kuwait ndi others alemera kwambiri maiko aja ni madesert, alemera kwambiri chifukwa chani? Ali ndi gas and oil. Zonsezo Mulungu anatipatsa kuno, tili ndi miyala mtengo wapatali, kuyambira kani ma rare earth, kandi ma gold, ma graphite, ma clinker, chilichonse dziko lino Mulungu anatipatsa. Mukayang'ana oil and gas Mulungu anatipatsa, mukayang'ana nthaka yabwino Mulungu anatipatsa, chilichonse anatipatsa. Ifeyo timene kukhala olemera kuposa Dubai, timene kukhala olemera kuposa South Africa, timene kukhala olemera kuposa maiko ambiri amene atizungulirawa. Koma lero ndife chitonzo cha dziko lapansi, ambiri otizungulira panamangotiseka ife ati dziko tikukanika kuti tukula, zativuta ndi utsogolere. Chotero anthu ambiriwa akugona osadya, akugona nyimbo osakhala bwino, alibe ntchito, akuyang'anayang'ana kuti utsogolere ndi uti chaka chino ungatipatse tsogolo bwino. Ndiye timawunikira kuti fa UTM we are promising and pledging to Malawians we want to have total transformation ya ulimi wathu, total transformation yogwiritsa ntchito ma natural resources yathu ya migodi, gas ndi zina ndi oil ndi zina zotero. Tifuna tisinthe nkhani za tourism, tizapanga ngati ku Seychelles, Madagascar amene atukuka ndi nkhani tourism. Ife zimenezo tizipange kuno, tipanga combine zonsezi, amene atukukira ulimi ife situkira ulimi, atumikira za natural resources miyala mtengo wapatali ife tipanganso zimenezo, atukukira tourism tipanga zimenezo. Tikazipanga blend zonsezi dziko linolo mu zaka 5 lidzakhala kuti atukuka kwambiri. Mukhala mukukapereka ma nomination papers kuyambira pa 24 pano ku Lilongwe, mwampeza kale limene? Imene ndikukonza Brian, imene ndikukonza ndikuonetsa posachedwa uziona posachedwa pa zichitike. Chifukwanso ena akumanena kuti kodi zokambirana zili pati ndi zipani zina? Tidakambirana sinathane yayi. Koma mukapereka? Brian, ndinakuza kadi ukhala president wa dziko lino, ukoyikira zimkhani imeneyo. Ndikukhala president wa dziko pa 16 September. Ndipo anthu si amene waona mavoti tu ameneyo. Ndipo oyenda nane kuli konse waona amene anthu akubwerera. Tikuwina tu chaka chino tikuwina. Anthu afuna kusintha. UTM is coming to government, we are forming the next government. Mukwatsimikizira Malawi amene akutonera pano kuti mukhala babali. Ine pa ballot. Munadzaonetsa Alfredo Kisikuno mukuchita field ma MPs angati across the country? Onse 229 constituencies tikupanga field ma candidate abwino ngati achina Fredo. Ndipo ifeyo tifuna kuti tizakhale the largest block in parliament. Mwandimva? Will be the largest block in parliament ya UTM. Ifeyo tapanga field ma candidates abwino kwa basi. Quality candidates mmodzi wanso ndineyo ndukaimanso kwathu. Fredo so nayo akawina, ine ndukawina, ndiye naambira akawina. Komanso ma councilor tipanga field ma wards onse 550 dziko lino. We don't have much time for our English audience. Nomination, the presentation of nomination papers will begin on 24th in the capital Lilongwe. We wanted to hear from you. Have you found a running mate this far? We are still sorting out the issues of the running mate, so you will come to know about it as we go along the way. And we will unveil the running mate on the day that we'll be submitting our papers. And where are we in the issue of alliances? We haven't heard any progress from you. It's because we are still discussing. We are still discussing. When we have completed the discussions, we will be the ones to call you to say, come over. We want to tell you what is the outcome of our discussions and negotiations. But you come to know it very, very soon. But you can assure followers of UTM that you will be on the ballot. I'll be on the ballot, yes, 100%. I'll be on the ballot. So no. And you win. You win the rest. And the UTM is winning. UTM is winning. We are forming the next government because we have a very good agenda. And therefore, Malawians, you can see the way the turn-up has been across the country. Almost every single whistle stop and rally. We have been having so many people that have come to listen to us, to hear from us. And therefore, we are forming the next government. We want to thank you for granting us this opportunity to ask you this question. Thank you so much, Brian. It's always a pleasure to talk to you. Thank you very much. Amenewo ndi President Achipani cha UTM. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.